Pamiarsa, pamargi Presidensi G20 sané magenah ring Bali miolihang uratian samian baga krama. Silih tunggilnyané Majelis Désa Adat, MDA, sané kakantenang taler nyokong Presidensi G20 malarapan makatah pamargi ri sajeroning nyuksesang parikrama ageng inucap. Pamargi KTT G20 sané magenah ring Bali ngawinang krama sané jenek ring Indonesia pamekas ring Bali taler mautsaha antuk nyuksesang pamargi KTT G20. Silih tunggilnyané saking Majelis Désa Adat sané sampun sumaken ring sajeroning ngreksa adat miwah kabudayaan Bali. Majelis Désa Adat taler ngicén apresiasi ring pamargi KTT G20, sapisanan nyokong parikrama inucap kalaksanayang ring Bali. Salami KTT G20 makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang Majelis Désa Adat inggihan antuk sekala wiadin niskala. Inggih punika nyarengang krama mangdané nyokong mangda pamargi KTT G20 sida mamargi antar tur trepti. Kami khususnya di Pulau Bali dengan lembaga desa adat yang ada di Bali ini tentunya menyambut dengan baik sekali terhadap pelaksanaan KTT G20 dengan melaksanakan suatu kegiatan baik sekala maupun niskala gitu. Nah, kalau untuk sekalanya tentunya di sini kami adalah ikut berpartisipasi dalam menjaga pengamanan daripada pelaksanaan G20 supaya bisa berjalan lancar, tertib, aman, dan nanti keputusan yang dibuat itu dapat bermanfaat bagi masyarakat. Malarapan KTT G20 kaptiang samian kebijakan-kebijakan sané kambasan inucap ritatkala konferensi sida mawiguna pinih becik majeng krama ring jagaté. Agung Istri nguningayang.